Við ætlum í jókatíma og slökun á Laugarbakka þar sem hún Pálína Fanney býr á samt kærasta sínum Herði Gunnarssyni. Pálína hefur verið mikill drifkraftur í tónlistarlífi sveitunga sinna sem kennari í tónlistarskólanum, grunnskólanum og leikskólanum á Hvammstanga sem og organisti bæði þar og á Melstað í Miðfirði. Eftir langt og farsælt starf verða ákveðin þáttaskil í lífi Pálínu í ár. Síðustu vikur þá ég verið að hitta skólastjóruna og hérna prestana og segja þeim það að mér langi að hætta í vor Já. Í öllu þessum störfum sem eru fyrir utan bara að vera hérna heima að vinna. Og ég bara hlakka mjög mikið til að hérna að fara svona inn í nýjan kafla og treysta bara á hvað ég hef hérna sjálf heima. Ég búin að vera svo lengi að hérna vinna á mörgum stöðum og allt verið skemmtilegt og ég hvergi að hætta því mér finnst það leiðilegt. Nei, einmitt. Það sem ég að gera. Svona ákvarðanir eru oft ekki einfaldar því að starf með fólki, bæði sem kennari og organisti, skilur eftir sig margar góðar minningar og væntumþykju. Kannski er ég ekki alveg búin að átta mig á því, sko. Nei. En reyndar er ég ekkit í eins mikill í kennslu og ég var. Nei. Og hérna, þú hefur minkað við því. Ég hef svona minkað við mig og dreift þessu bæði á grunnskólan og tónlistarskólan. Og eins er ég meira kannski svona ein með mitt, að því ég er að kenna tómmennt og hérna og jóka í grunnskólanum. Þannig að þá er maður ekki eins mikill í samvinnu við alla hina kennarana. Þú veist, í staðan fyrir að maður er umsjónarkennari þá er maður svona kafi í öllu og í teimum Já. Og... En... Já, þannig að svona hluta til er ég svona pínukomin með annað fótinn út úr. Já, ég skilu, þannig að þú ert svona allan búin að trappa þér svona pínu til niður. Já, það er svona meiri breyting held ég að fara úr kirkjunni og hérna. Já, einmitt. Og kórinn og kórastarfið. Já, hvað sagður þú er búin að vera organisti lengi? Sko, ég er búin að vera organisti á Hvammstanga í 14 ár og Já. Aðeins lengur hérna á Melstað, en eiginlega svona ósliti sem ég var bara upp úr 20 og ég er 54 ára. Einmitt, og kórinn þinn, þau eru vantarlega svona pínlítið háð þér. Já, já. Þegar hérna, ég fekk hérna stjórnin í kórnum hérna á fund hérna heim til mín þegar ég tilkynnti þeim þetta áður en neitt vissi og hérna, og þá ég held að ég væri bara svona að fara að undirbúa hvernig vorið næstu messu starfið, já, starfið í hérna að þessari önn yrði og svo sagði ég um þetta að ég ætla að tala við prestinn og hérna og segja upp frá með vorinu og formaðurinn sagði þér, djöfull ertu leiðileg. Það getur að skafa því. En svo bara er ég búin að mæta mjög miklu skilningi þetta. Já, já, er það ekki, ég meina, fólk samgleðst þér. Já, já, það er ég bara mjög þakklátt fyrir hvað hérna Komaðu ekki bara til þín í jóka? Jú, það eru mjög margir í kórnum að koma í jóka og hérna. Pálína þarf ekki alltaf að skilja jókað eftir heima þegar hún mætir til vinnu. Krakkarnir í grunnskólanum og leikskólanum fá nefnilega jókakennslu í hverri viku. Ég með 4-5 ára krakkarnir í leikskólanum. Já. Og þau eru bara mjög móttækileg og taka alltaf vel á móti mér og ég held að þau hlakki alltaf til að koma í jóka allavega heyri ég engan segja ég vil ekki fara eða eitthvað svona. Kennir þeim eitthvað í tengslu við hugleiðslu? Reynir að leiða þig áfram í... Já, ekkert kannski mjög mikið en hérna maður gerir það kannski á annan hátt sko. Þau eru jafnvel kannski með fjaðrir sem þau eru að strjúka húðina eða nota hendurnar og þau eru að gefa hvort að eru sól á bakið og ýmislegt þannig sem að... Já, þannig að þú færið svona kannski meira svona í tengslum við að þau tengir skort öðru. Já, og samt líka, sko, þau geta líka verið svolítið að hérna bara uppgöta, þú veist, loka augunum og finna snertinguna og hérna koma laust við sig og þannig tengjast sínum líka mál. Jókað hefur á síðustu árum orðið æ stærri þáttur í lífi Pálínu og þegar hún hættir í vor verður það í aðalhlutverki. Segja má að Pálína hafi strax fundið sig á réttri hillu þegar hún prófaði jóka í fyrsta sinn. Ég held ég hafi alveg bara, sem ég var lítil, verið mjög andleg. Já. Og þetta við það vinn í kirkjunni alveg síðan ég var, byrjaði fyrst í kirkjukór og hefur verið organist í 30 ár, eða síðan ég var 20.
á nokkrum stöðum að þá er maður svona að þvíleitinu svolítið mikið andlegum málum líka þar. Já, já, auðvitað. Og já, þannig að þetta var kannski ekkert rosa stökk, sko. Þetta var meira bara einhver svona ný nálgun. Já, svona nýr vettvangur fyrir þínar andlegu hugsanir. Já, og svona meiri útvíkkun og þetta fullt af hlutum sem að svona breyttust hjá mér líka, já, svo sem í samt viðhorfi og viðhorfi til bara minns, til mín og til lífsins. Já. Í gegnum þetta ferðalag. Einmitt. Maður getur svo sem ímynda sér það þegar maður fer að stunda mikið íhugun og hugleiðslu og sem tengist náttúrulega jókanu. Að þá svona þurfum maður að skoða sjálfan sig svolítið vel. Já, sko, lýsingin hjá mér einhvern veginn finnst mér vera, sko, því meira sem maður fer inn á við, að þá einhvern veginn stækkar heimurinn í sama hlutfalli, þannig að maður svona, það vikkar allt líka, leiðum maður fer dýpra. Og þá svona finnum maður einhvern veginn bara að við erum öll svolítið eitt líka í þessum heimi og hérna skynjar meira svona þessa tilfinningu fyrir Við erum bara allir hér á jörðinni fyrir hvort annað.